Hola, mi nombre es John Fray Flores Cortés, pertenezco al Resguardo Bacollo y soy promotor de Pijao Salud. Hoy les voy a dar unas recomendaciones de cómo identificar un menor con signos de alarma que presente diarrea en menores de 5 años. Copiata pakabacoche, ajena pakicipa bihitiachi, pacuenia, pejijillo, vaya putanachi, arpadomai per capuna hauchi. Nejatam. Arpajillo bicho ba cuerrena, arpajillo pejaje cuen bicho apojai, arpajillo dactamatiki majita, arpajillo jahava atahu, jahava arpajillo ba jacaba. Nejat pacune pejijillo, arpadomai cueni, capunachi, raja arpajillo, adnutancheque, jahava bicho suliabachi. Nejata. Arpamate kabi, pacune pejijillo, arpacueni pajan patanemi, pajunarre betire pena web dejate. Arjua ajena participa betiet nunca majote. Java arpapeo hijo pizza bicho pejai kakuen parotame tipai arpeo bicho roma behichipe ikate. Pejajo kuen parrajurre itzapanami rajota hinupame peji hijo abajo arpa tenami rajotri rayo parrajutiename peji hijo pejumonteje maneja. Bicho pakanamusitame tipai arpa hijo bar Roma eka ya cuerren. Deja tar ya barrajena para que te paíse tatajumeyot. Hanepan bicho. Secretaría de Salud del Meta. Su bienestar es nuestra prioridad.